A cynllun ar y cyd ydy o rhwng Anturwen Fawr, Cyngor Gwynedd a Seren Ffestiniog i ail-ddefnyddio nwydda dodrefn ac ati fysa wedi bod yn mynd i dirlenwi yn y gorffennol. Pwynt ydy trio lleihau adnoddau gwerthfawr sy'n mynd i dirlenwi a rhoi cyfle i'r nwydda, ond cyfle i bobl hefyd i gael nwydda da am bris resymol. A dwi'n meddwl, o brofiad, da ni wedi bod yn gweithio fel antur ochr yn ochr y cyngor ers sawl blwyddyn ac yn ddiweddarach wedi gweithio efo Seren. Da ni'n dysgu gan ein gilydd, da ni gyd yn trio gwneud rhywbeth tebyg i'n gilydd, da ni'n trio cefnogi'n cymunedau, da ni'n gwybod pe mae'n amser o arian yn brin bod yna le i gydweithio. Neith o helpu'r mentra, neith o helpu'r cyngor ac yn y pen draw, neith o helpu bobl Gwynedd i gyd. Y gobaith ydy, trwy gael mentra cymdeithasol yn cydweithio o'r cyngor, ydy bod ni'n rhaid y cyfle i'r cychoedd i ail-ddefnyddio nwydda ac i gael nwydda wedi ail-ddefnyddio. Yn lle bod nhw'n hel nhw i'r doman, bod nhw'n rhoi bywyd eto i'r nwydda, boed nhw'n ddodran neu'n ddillad neu'n nwydda trydanol. Felly, da ni'n mynd i gwerthu bethau am bris resymol wedyn sydd yn arbediad ariannol i'r cychoedd. Dwi'n meddwl, mae yna gyfle i ni fod yn cydweithio o'r cyngor ar y safleoedd Mwyndera Trefol, fatha Caergylchu neu i Seren neu Dymlaen a Ffestiniog. Mae yna gyfle wedyn i'n gweithwyr ni gael ei integreiddio, gweithio efo'r cychoedd sy'n hyrwyddo nod ag amcanion ni, ond hefyd yn rhaid cyfleoedd gwaith go iawn i bobl. So, faint o ddynodiad ti'n dod i marws? Di llun a di Gwener yw. Ie? Ie. Ti'n gweithio brysau? Yndw. Dwi'n meddwl lot o braf, di gwaith. Fair days. Dwi'n beth. Dwi'n meddwl gweithio bod yn. Wrth weithio o'r cyngor, mae'n rhaid cyfle i ni brofi bod gynnon ni'r hygrededd bod ni'n medru gwneud beth da ni'n ddweud. Da ni hefyd yn elwa wrth gwrs o gael nwydda da, lle sa'n ni'n mynd ail-ddefnyddio nhw. Wedyn mae yna elfen ariannol i ni, ond da ni wedyn yn cael yr teimlad na bod ni a'n gweithwyr ni'n helpu'r gymuned ehangach a'r amgylchedd. Y gobaith ydy bod ni'n mynd i parhau i gydweithio i gynyddu lefelau ail-ddefnyddio ac ail-gylchu a bod ni yn chwarae fel mentra cymdeithasol, bod ni neu'n Seren yn Blaenau chwarae rôl blaenllaw achos da ni'n meddwl bod gynnon ni gyfraniad sylweddol i wneud yn nherma cydweithio o'r cychoedd, rhoi gwerth am arian ac ail-ddefnyddio go iawn.